Damdam u hinam o, sopite ho. Tujan a hi. Sei ding um be hijongle chomkhat ikihoulim diu. Lut sau sau uvin lang. Pat diu tam. Pat diu tam. Tujan mang cho de o. Bishop Khowa. A khongai vo thei ga neng o. Ko na ja thei ve. Hello. Check, check. Ko na ja thei lou ka ja ve hung. Okay, hin ti vo. Thei ga neng e ti le. Wa, thupi ka ga ne o ka o hin ding o. Thu ta ve. Pan tau tin. Lut lai vo, lut lai vo. A jao jao te ho. Ile fan nong ga that nge che the thu na. Wait. Ei ha. Tony Sangboi is live. Welcome everyone. Hei ha, kei jong ka te lheh jeng tan. Umdan chu na, thudan chu ngai vo kha ve, bright ga suhat deu nge. Ka kimu thei poi ka bom behseh. Okay. Ngai tau, ngai tau. Tamil pau ka ngainom e, sir. Tamil pau hin tho jiji in na. Aiyoyo, enakku suttama Tamil theriyadhu, Telugu theriyadhu, Malayali theriyadhu, Bhojpuri theriyadhu, only Kuki mattam. Ne? Ti ka siam ne na bam to chu. Aiyoyo, ti chu he ka te yo, ti nai chu. Enakku, ti teng la, kei vang, ti nai chu. Aiyoyo, enakku suttama Tamil theriyadhu, Malayalam theriyadhu, Telugu theriyadhu, na. He ka den, kei vang Telugu ong ka het lou, Tamil ong ka het lou, Kerala pau ong ka het lou. Kuki mattam, na, sei tau, Kuki mattam. Kuki pau le le ka he ti nai chu. Hoi ke, teri nam na bang ring nei ga ticket na vin. Guys, SRK hen chu na, Shahrukh Khan. Shahrukh Khan khu iti sei da ham, film na tho ti la chu, amu jong kho, ti jeng chu, pal jeng chu. Hilai a chu kom tua King Khan, hibanga ahausat ding, hibanga aloupi ding, hitabanga global star hung hi ding kom aging cha na. Shahrukh Khan toh kitekah ngai chu Kuki ho jong hi i khantou nom u le. Ka sei nom pen. Na mu am Shahrukh Khan khu, he is from Delhi. Na Delhi khopi ning chong a cheng chu. Apa jong 1981 kum a cancer a thi. Anu jong diabetes a 92 kum a thi kit chu. Ama hung phao man lou chu anu apan thisan a hi. Lungset um nan Shahrukh Khan khu. Film na lunglut, mi banga nei jou hilou, dangka 500 in kipoh chu, ka het dan a. Abang in sei lou sang la 500, abang in sei lou 50 tiu chu. Shahrukh Khan hi circus ong na tried fail kit na. Lekha sim kit, 12 standard mai mai kit. Ala Delhi a pat na Mumbai a hin jot na dinga hung sum anei kit lou chu. Ahile ipi ti tam ti le, Mumbai a kiche le chance um inte ti chu na, Commando kiti khat, tilai ta chu, serial khat na lak chu, 1980 to 1990 kikah a Shahrukh Khan khu. Hiche serial a pang dinga chu audition na ga pe na a sum nei jou lou chu lungset um dan chu. Ale abe lama apan ga thisan kit na, apan superstar ahi hi, ahi ding hi ana het lou chu. Kium mai mai in lekha kisim in ti chu. Ale anu hin adammo pumpum a na toh a Shahrukh Khan khu ahin seisa. Mumbai a che ta. Sorry, tua ajinu Gauri Khan khu toh hung ki collaboration hon ta chu, hung kihetto hon ta chu. Numei chu leiset chunga hi, numei jeh a hi chan lhun thei, numei jeh a hi ta hi, min e bong e kichun kha banga i chut mat thei. Ya gollhang ho olmo hei vin nang, nungah na hol lou na support thei kihol vin nang, na. Cha le nao nei nungah jong ji support thei, mi support them numei lunglen kihol uvin na umdan chu, na jinu masanga nungah khat tah tah na ga kikol lang la, boi lou ding ho na kihol diu chu. Okay. Ipi ham khu underpant ham kikhai ho. Practice sangkhol. Okay. Kipa mena, na bonchauva na dam diu ka tahsan in. Amos Golut, na film thona in bet pa a nei pansah u. No, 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 bro, kiphalam hi tang. Bad ti ho chu thupi lou, just hero ana pan le chu. Kanglei King, welcome to Global Clipboard. Any text that you copy will be saved here. Kanglei King, sakthu, nama mathu. Kaino nang na haibidu, English lon, English pao khang dare. Okay, nasei dih e, numei jeh in kisoh thei, numei jeh a sangtah jong kipha thei na. Chu leiset mihem hin jal a kasei thu chu sopi Minthang eimi, ol mai tang o. Shah Rukh Khan jinu phat dan, Shah Rukh Khan khu, ajinun ahin support dan thu iga sei u chu. Lhingneo Khongthang. Wow, Khongsai hoi kine Khongthang. Kanu te ahi ve. U Sangboi ka ngaisang khat nahi. Tamil pao natho chu ka ngainom e. Ka jipa hin Tamil pao atho ji. Akai chu kilou ahi vanga, achang amu kihelou. Tamil film vang chu avet nom kidang. Anyway, I'm your fan. Thank you. Henu nga na. Nomo sei vo, Khongsai numei ho chu kanu te dol ahi jeh a chu henu nga kahin ti. Oh. Tuhin comment hin sim man lou maithei kahin, ipi chungchang isei diu ham, kei upcoming film isei diu ham, ipi pi story ka kijih chai ta em, ale tukum sunga film ijat hung pot da ham, Sakhaopi Film Production, Pu Max Seiboi Singson producer na hi, film ijat tabang ka gon u ham na. Chule mabana Sakhaopi Production hon numei koi koi kan choh diu ham, actor koi koi kan choh diu ham ti jong mipi ho a kona chu. Henge, ipi jong le kei jong nangho jal a actor ti thei mai mai kahi in na, kei vang chu mi banga lak jong kahi pon, ji le cha nei nunga hiche pa, hiche pa, Tony Sangboi hiche mi vom deh duh pa, ama acting bol ngai poi nati mai thei u chu. Okay, leave it, khoh kasa poi. Mihem in net deu khat chu, ji nei in nang na keng bong, nang na khut um da, nang na bil leng jeng jong le, na lunglutna chu ipi ham na chepi ngai tulai a. Leiset kichai go ta, na kinoh lou le. Thingpana kasei chu. David Mate, Jennifer te film. Wow, wow, Jennifer film chu nana mel chu kipa min. Tuni chun Jennifer Thadou Kuki feature film Jennifer kiti hi 92% jo ahitai ti chu kahin phong lha nom in audience ho na. Hiche hi trailer hung pot pot, sorry, next week a pat nau ticket hung kijoh pan mai thei hi in, Lamka khopi sung, New Lamka, Tuibong kahe poi a, Old Lamka songpi na, eiho ichan nau sunga ticket kahin joh diu hin lungset tah in avel in khatvei hung tao kit ning katin. Tuchung ka film bol hi Dream Jai khu ka loipa a pang, Somai Khongsai main villain, Jennifer Gangte main actress, Tony Sangboi chu director cum actor ka kop hi in. Hiche film a kasei chu na, something new, thil khat, thah khat na mu diu chu. Never seen before. South Indian film tabang jong jao mai thei na, Thailand te Tony Jaa style jong jao mai thei hin, lungset tah in hung ve uvin nang, Jennifer film hi love story, action, drama ahi in, hiche hi ken jong kasei thei pon, director kahin kahen, anom a nom dei o, anom a nom dei hi, ticket hi hung kichoh uvin nang, lungset tah in, B Vengnom a khu show hin bol diu, show chai teng leu, akho kho a, a film chu na vet nom uva le nahin kikou thei u. Eimi film nahet diu khat chu lakh 2, lakh 3, lakh 4 ho atam pen hi ji chu. Kahet khel uva le masang lai film ho vang chu budget tam chu. Example a, Khovaiphei film Kinepna 1, Dotlai, ateng Kala Park kiti ho, Kinepna 2 kiti ho chu, ai lakh 5, lakh 6 na sen chu na, 10 years before a shooting na bol ahi vang a chu. Ahi vang a eimi film a hi, Niso film ho tailou. Budget khulang pe lakh 10 lakh 100 ga sen na um behseh pon. Henu Ninga Lou Tom, Henu Ninga Lou Tam part 2 a khu lakh 10 lang a sen ahin. Box office jong lakh 10 amu jou uvin na. Hiche lakh 10 amu na diu a chu kum 2 kum 3 lang lut hi akho kho chut na khu. Hijeh a chu tu chunga hi kasei nom pen chu Jennifer, Thadou Kuki feature film Jennifer kiti hi. Lungset tah in apps a hung kijoh teng le atam e alhom e nati lou diu, ka budget jong atam thim tah jeh a chu keihon jong aban kabol kit na diu na, i society sung uva Kuki sunga mel hoi hoi acting them them ho i promote theina diu a chu, budget poimo ahi in, hiche budget muna dinga chu nangho 200 300 cha jong lungset tah in na hong phal tah a kijen sel a phone a na vet theina diu ahi. OTT platform i nei sun u, Kanam Jam ahilou le Khulkon apps ahilou le Roots TV ho ahung kijoh ding ahin, mipi te hon neina choh peh uvin tia kahung tao hi. Oh, okay, tuhin comment hung sim kit tang. Jennifer film chu trailer soh nailou ahin. Being Kuki, Tony Mihu ati ve. Henu Ninga Lou Tam. Kipa he eimi ponte Being Kuki hi na. Alhing he lhing Tony Mihu. Ala ipi nasei nauva. Alhing he lhing Mihu pa. Oh my God. Ka tha se be se bol cha voi ipi sei nau ham. Jalam, Manei Thangja in, asapa. Pacha Mosa, Pacha Mosa chu khatvei nahin sahpeh tu, Guite toh. Kipa me, ipao hetlou hinte, niam nei nga hao kit. Dih chen e, lunglutna chepi chu. Lunglutna chepi ngai chu sopite ho. Nahet nom leu toh Tamil film a Dhanush khu na. Dhanush kiti pa khu. One second o, vetsah ving kate. Ngai tau, ngai tau. Tulai tah hi Aamir Khan story neo khat kahin sei nom in. Kihilna thei tamtah um in na. Aamir Khan, nahet diu khat chu Sitare Zameen Par koi koi ve kha. Sitare Zameen Par. Tulai tah gamdang a umna um vem? Tina mu vem? Hiche. Sitare Zameen Par hi Pu Aamir Khan a last film tabang a ana seidoh chu a Hindu hon. Aamir Khan hi a last film chu ana flop behseh jeh a na. A last two, three film ho chu flop chu. Ahile India sunga media len tahtah ho jouse hin Aamir Khan hi Mister Perfection ahi tapoi tiu chu. Ahile Pathen lungsetna tua hi Aamir Khan khu alunglutna lang acting career lam ateh nung ahi tah vang ahi kum 60 mi ta chu Aamir Khan khu. Nahet diu khat chu. Olmo lou tah hi Spanish film khat a copy chu. Champion kiti khat hi chu khu. Aman Hindi version a Sitare Zameen Par tia ahin bol le. Tua hi box office India vannoi hol ling lai tah. Ana ve tavang. Sports drama films. Hiche a mi man ho khu lungset ma um thei chu, elbai, ahilou le, ipi sei dam, disable ho na. Mi tobang jou jep lou ho ti taute. Achat thei lou jep ho khu. Actor a aman chu Aamir Khan in na. A background ve lou chun. Hiva kilahpi ho hi film tho a aman chu Pu Aamir Khan hin. Hia chu min a feel val a story khu na nal asah val. Ateng le. Eimi ho hi film lang neo khat kasei got ji vangin koima lunglut nom ji pouvin na. Song kasei nom pon. Aamir Khan kum 60 ta chu la, Sitare Zameen Par thangdan hinte Sitare Zameen Par jong chu. Tare Zameen Par jong kha di a di na sei bang uva chu. Crore Tare Zameen Par koi la chapang chu iti sei dam alunglutna langa chepi ding kiti chu. Tua Sitare Zameen Par hi mihing mo ho jong sports alunglut pa u la na basketball kisan world champion ala thei u chu. Eiho ichateu hi, lekha sim le le ball peh, ball peh toh lekha sim le le ibol asah u chu eimite Kukite hin. Ahile ball ahin peh peh ding, kiphaosahna kham bep sua hin kipeh doh ding, aloi goal toh hung kina ding, thasit hung kipan ding, career hung se kit. Lekha sim got la jachat a, gollhang se sua class 6 a po sim na. Ahile, sap le lang te ho ipi jeh a bol thei ding set vannoi het, ipi ipi ham a world champion ala jiu ham iti le, eiho hin kung fu jil, cricket khet, basketball, volleyball ti ho a sum um lou ham itiu chu. Ana sat hi chu. Nget nom mo le. Football le le ipe jeng o boot jeng jong kicho jou lou chu. Boot se lou a games adang dang jil mo um lou chu. Chemcha vai na, at least, gotha ho sui jum pet an nang chemcha vai dan kichu jong leu chun. A chemcha tah tah tu nan vai ting leu na thip jeng leu chu. Ateng Olympic a jao jeng thei chu la. Na, umdan chu Dance India Dance Show ang lam ha jila na jila ahile. Crore crore na kiso kit jeng thei chu la. Na mu lou Nepali Darjeeling ho khu. Akhantou dan ho Bollywood film a ipi jeh a kiha mo ham. Nepali ho khu. Dance lunglut nouva, lasa lunglut nouva, i um nau India gam chu o. Nge deu khat chu. Kukite gam, India gam sunga Kukiten gam i nei i um nau ta. Hena, eiho gam hi jong le. Atamjo majority kol le vai ahi jeh chu. Amaho thu thu a, amaho central government a pat a sum i mu jiu chu eiho hin. Hia chu i chai nau teu lam i jilsah diu kung fu karate kiti ho na. Ajat jat leiset a dim jeng chu. Tua Mizoram a i sopi pau khu na mu lou u. Vannoi a mi het ta khu la, khut bot kibot tetna champion hi hi jeng. Min khat vei games a ko alak alak peu chu. Football a chu henge pao mo lou vang i nei nau na mi nga mi gup tabang chu ISL player i um jouvin, jong na ka ga sei nom pen chu football seh seh ahi poi, vannoi a minthanna thei atam e na. Tun jong genthei ten keiho acting ka bol uvin, Mipi hon pha na sa u le phat hung chi chi le. Ka te nung ka voi nung kisan uva acting cinema hall neo chi khat be bu ti be hin nei jo mai thei chu. A ting chu le. Koi chu actor ham, koi chu lunglut tah tah ham, koi chu acting thiam ham mihem. Mipi hon nin het pan diu chu. Tua phone a kive chu. A hoi a hoi sina lang khan a san pi pi ne tau nunga hoi jong chu. Screen le na lam sagi chang chu IMAX ho khu na, PVR ho khu. Ka sei kilo le. Chang thiet neo chi khat kisan do ahi chu. Kol numei ho khu. Kipa me story ji ding ka nei je hinla a tho. Thur a sei nge to sopi te ho. Na gel thei ju le. Lungset ten script writing jong ha jil jil tau. Ei mi jong le chun na script ji chu hoi a le kol hon cho thei ju chu. Oh. Michael Changloi, okay. U Tony na film thona a khatvei beh nei jao sa u. Chi hi na jao nom u le, kei ka next project a audition kan bol ding ahi in. Audition ting le vang chu na jao chat le vang ka la lou diu theng pen a ka sei. Kiletsah na man lou vang. Audition kiti chu director producer hon kive a, ama ho them in te ta mark kipe a na, hiche them them ho chu. Ni khat ni ni training kipe kit na kijao sa ji chu. Ei pao a i kihou diu ham, ipi pao a i kihou diu ham. Amin, akhomin, ayoyo. Satan, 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 welcome. Na macha, Rambo na la riking la, sap ting la macha. Lalfak Zola. Sir, ka comment khat vei be nei sim pe tang o, please. Wow, Lalfak Zola, Thadou trong in them lutuk a, mahse keima chu Mizo pau, Mizo trong ka tho them lou ania. Engtinge Manipur a i kal dawn? Kuki Stot Master, Rimi, Rimi, Rimi. Rap song ka ngaisang poi o, I'm sorry guys. Bro, Pidia, mi hu na ti, na kiti sa ham. Ka he poi na, sorry a. Ka don poi nop lou, mi hu, mi chal i ti na tau kho lou pi. A hling he, a hling he koi ham pasal hi tai de hin na. Tony mi hu ei ti he. Numei jong pasal lang a hu lou koi um dam Pathen siam che na. Jong la phat um ei chu. Tony pau bai underpant khu mi la, mi lo a so na ding phat um chu. A so na mun lou ning khan ana so la min na ki da de chu. Lalfak Zola. Keima chu Thadou ka nia, Thadou Kuki, Mizo trong hi ka ngaisang lut, ka ngaisang em em mai. Mizo mipi hi, Mizo mipui hi ka ngaisang khop mai a. Mahse, keima chun Mizoram a line kan nei lou ania, film lang pang a hian. Ok, kan lom lutuk o, friend pa. Thangminlen Haokip, na pon tho e sir pa, na fel var e. Thank you sir, kipa me, live kan bol ji ho hi, a su sang um lou mai thei, i mut thei lou ji ham ai lou le. Content di nei lou ji ham a hi, kong active ji hi o. Hey, hi. Hiche ka phone nong hi lungsetna nei ta, ka u Seiboi te nupa in eina chohpeh hon. Tu chana hi, ya, unboxing jong ka bol nai lou hi na. Ka dei ka it behseh a. Tua live ka bol na hi le, the first Tribal Film Fair Award a Best Actor Award eina pe chung uva chu, hi Samsung hi kana kichoh doh na, tua live ka bol na pen. Tamenglong a chu Milong ho toh kana kitetna chu, guys, imacha ka hilou vang a chu, ka hoi a, ka hoi lou, ka dup deh duh jeng na. Eimi sunga ei support ding nom lou chu. Tua vang hi, ka kinep dan tobang le ei support ding nom sau sau tauvin na. Na lungthim ho apha thei jin khat le ni hin, Tony Sangboi hi ipi ham ti hi, nan het doh ding ho, ni khat le, ka kinepna chu. Khamba Hang Hongsa, Mizo Khlo Khlak Klek Khua. Enge i soi don? Sir, hin ti ngol, sir, hin ti gol doh jeng ta le. Eimi Kuki te hin film industry i nei u tam. Kuki te hin i pian masang, ka pian masang na 1987 kum a film na kinei ahi tan. Hiche masang a chu film khat na kitho ka het khel lou la tui la phai langa hoi ding ahin. A film min chu O He Ka Neo Lai In Ka Nu Ka Pa Thu Na Ngai Ta Leng kiti ahin a very, very based on true story na bol vannoi na hol hing na tulai a Bahubali ti tabang na um dan chu. Eiho nam len te na hi leu hen, movie theater ho na nei leu hen, population lakh 10 beh na lhing leu hen, chulai khang a chu. Mai mai pha lou tu hiche, O He Ka Neo Lai In Ka Nu Ka Pa Thu Na Ngai Leng O kiti film chu Avekha lou lou chu kina kisih jeng u, adel tho jeng u na. Avekha kha chu kap lou a um lou. Seichah khat ahi hiche film o. Pu Dehjamang masang ahi. A starring ho chu koi koi damna lai am vang kahepon. Director koi ham jong kaga hepon, kanun eiseipeh ahi. Eimi film napen masang uva kana vet chu, o he kaneo lai in kanu kapa thu namang leng kiti khu ahin. Anop dan dan chu kamittui along jeng ati chu. Hiche o he film hi hoilang gei tam kahepon. Jou ham tah ham miho houlimna chu a story hi ahoi behseh jeh a chu. America ten agamlang uva story a kiset chu ana kipo le. Na, dubbing bol ding ana um lou, mun chom a xerox bol ding ana um lou. Ori master copy chu America ten ana kipo dan ahitai. Oh. Sir pa, Hindi में बात करो ना। अरे यार, मैं हिंदी ठीक से नहीं बोल सकता है ना, लेकिन थोड़ा थोड़ा तो बोल सकता है। हिंदी से मैं अच्छा तमिल जानता है। Okay. Ichennau gamsung hi gave leu chun Third World War hung kipan le, ichenna i safe jou diu hinam, nang le na insung mi lou kona nache pet na bomb hung kikap ding ham, na, Third World War hung kipan le China, Pakistan hung pangkhom ding, North East langa Kuki chaten ichan ham pana thina ito diu. Sepai a hung eimo lah diu lo umlou ana. Tua Israel toh Iran hi ve leu chun bomb in tete kikap khum to ta chu. Pathen in Israel chate avengdoh jingin, nikhat le, eiha eiho ipi hung so diu ham. I paodoh lai sa o le Israel chate Zion khopi ti ho isah jiu. Ahivanga chu la Sabbath kiti le, Judaism, Messianic ti ho koimacha ilut deh kit hiuvin, sopiu mihem jat ham khat vang chu. Sabbath ahin Judaism ahin ilut gam tauvin na, gamtep gam eidalha gam tauvin. Amaho chu tonsot a kikhen ding ahitauvin. Pathen in asei banga Israel gam ho kum sang lenggam hung thungvah ding ahitan. Tua second building ham, third building ham hung kisa pan ding ahitai o. Chingthei u hitin, phung le chang, ahilou le chi le nam, hou le beh a kikhen go pou hitin. Ipao a kibah phot la, ahilou le isopiu sanggam ichen khompi ho toh kitoh ta i um pouva. Ihou u Pathen hi hoi deuh a hing jing Pathen hi kihou pou le vangam kai lel na ding umcham lou pi chu a sopite ho. Tun lha hin suicide thu na, ei le ei mani kitha, ei le ei kitha, ei le ei ki suicide ti dam hi. Tu kah la hung ging jap jap tan, tuni jong ka loipau ka it tah u, Lalboi na. Amel se lheh jengin ga sei dingin jong le. Lungmong sel na kichol tan tin. Chule hapta masa ang Chennai khopi a eimi numei khat na, Thethem. Ama jong chu ve leu chun, lekha hoi deuh a jih chu. Nang le nang kitha ding lunggel nei teng le, ki control nang na loi na pai u toh kihoulim tang o lungset ten. Mihem in nikhat na la khat vei beh ngai teitei de chu, a minute 3 cha jong le MP3 play la khat vei vei beh na ngai diu, na lungthim u kihon na ding ana. Chule phat jouse a numei a lip behseh deilou, numei in mi tha thei chu, thilha bang bang. Pasal kipana hi neocha, pasal lungdamna hi neocha, khut tin te jong phah lou jeh a. Sopi deitah te ho, lungneo hih uvin lang, numei a kisuboh hih uvin lang, phatechan, gollhang na hi jong le, numei le le boipi hih in lang, phat jouse na dongmanu boipi hih in lang, na nu ham, na pa ham toh lou a chen lang, gym bol in lang, na, phat ong na nei le, na tong in lang, imut toh phone khoi i bol bol le, hinkho sedoh gam hita chu. Ani sia hi Kuki chate suicide i um pan hita. Koima cha tha lou a ei le ei kithau i jao cha lou u. Dan dihlou tah. Pu ipa teu na ja nom lou pen chu. Khangdon lai tah a dan, iti ham, mi vetsetna ahilou le Pathen deilou lam tah a kitha jeng kiti ho i bol mong mong lou diu chu ka temna nahi uva o. Imasang chu sei thei ahipoi na, hijongle ki control doh thei dinga phatecha Pathen koma taona na kiman jing diu, nang nang na kilhamon jing diu, koima chan ju na don pet nang cigarette na chep pet jongle Pathen na thangvah u ngai chu o. Pathen in i chung uva hung lunghang teng le bolmo anei lou. Ahivanga Pathen in kikhailih dinga eiho eiphal lou, kol a kichom tha dinga eiphal lou. Ei le ei ki suicide ding mong mong a, chungmang Pathen in eiphal lou piu chu o. Film tho tang, i umdan chu. I phem khat bol tang, Pathen thu sei tang. Tui jap tang, kong chunga kitol tang, thing po tang. Cycle a na lhai pet, jingkah pi ti na lhai pet, na thi thei chu. Pathen lunglhai lou le. Ahivang ei le ei kitha ding kiti pa khu. Pathen na phal lou, Pathen kithat tang ti hi ve ta na sem pan, phal lou chang lou a. Chi lunggel na nei teng le ki control uvin lang. Numei ji ahi a le, don da tang o. Na phone sep keh jo ta bang, na lung o nat le. Room sunga thip beh chan dark cell room. Mi gucha police in amat teng le, mi phalou police in amat teng dark room a koi jiu chu. Chutabang khun muthim la um go hi tabang. Light athi a le candle kivah uvin nang mu, avah bou um go tabang o sopite ho. Lung na lou u sopi pau tuni nga bei pa bang chu. Adongma nu i ngoh kit na chu. Koima chacha ngoh thei lou chu. Eima lungsunga um chu. Na ngai pei lou lou ka ngah de tam. Ngah diu tam. Hello, hello, my brother and sister from Kukiland. Ipi kham ji ham. Kham thei dinga i ginmo hong chu hung uvin lang, ka insunga hung ve uvin lang. Ka lunghang dede ji chu ipi kham ji ham eiti teng lou. Numei a boi ngai lou, sum a boi ding, sum hao got ding. Sum imu jou lou a le thip tena i toh kitou peh ding. Kuki ni maw tunge? Oh, keima chu Kuki pasaltha ka nia. Nang tunge ani? Michael Valte, hi Sang. Hello, Michael a. I dam em? Lam David Khongsai, bro, ipi jeh a thi ham? Chu ka sei nom poi e. Mi tong i thei em? Lunar Singson 1987, bro, ipi jeh a thi ham? Ajeh chu ha sei da nen het tho tho diu he. Michael Chongloi, kihilna thei tamtah hin sei o. Bro, actually, I am not educated person. Proverb jong ha sei ding ka nei pon. Kihilna thei hi i het nom le Bible ha sim sim u hitin proverb sut khona. Songpi Jang e, Thangminlen Haokip hin bol jing o, hung machal jing o, ka hin support jing e. Michael Valte, Paite ho ka hi e Sang. Valte, Valte. O, kipa um e, sopi Valte. Kipa hoi e. Seiminlen Haokip ka pu nei mama ka vet nom pen ji e. Seiminlen Haokip. Haokip te ka tute ka het masat pen. Second nan na hi e, kipa um e. Message delete kit tai. Khai le, ipi ti sei dam, lasa mi la ka hi pon. Pila in sa du am sei tau. Tau sa ngai poi na. Sir, eimi film jouse kan vet soh kei tabang ahin, ka deilou khat vang, film jouse a ju don kham kiti scene pen hi um da thei le kati. Lalfakzuala, na sei dih behseh jeng e. Ju le sa don kiti hi na, alangkhat a drugs scene ti teng le phatlouna chonset bolna scene tamtah aumin, ju le sa nehna scene hi ipi bati dam a bai pen, acting bai pen ham la ka he pon na. Every film a tua Lenna Burma ten jong sopi cho chun kho ju hai kichoi a khamna scene aumin na. Nal chu nal mama jengin, tuchan khun bad comment aum pon, mipi ho vang hin, ei thei chan a vang hi, ju donna scene ho um da le na tiu ahin na. Hero pa ham khat chu ahung lungnat le ipi bol le apha dem aum dan scene hi ta chu film ga vision leu chun. Film khat na, film kiti kho tah tah hilou chu. Ahivang a kibol jouse kho, ibol them a le kihilna thei ngen hi chu film chu na. Nunga nun aga khen chu, aga khen khen khun hero pa lou a chi nang na ha to a tong la nal dem ju don sang a khun lungnat vetsahna in na. Kai mut so e sopite ho. Ana ho jal a hi i thanom ji a ei jong kihung active ji chu me. Imacha bol ding jong ka nei poi. Ka nunga ga ve leu chun loi ho hi na. Tuninga thipa Lalboi chu het jing na dinga family gym hon belsa piu hi e. Ai ve kit vin nang. Laiya kijam hi loi pau chu o. Tun ngai sopi pau chu na. Lungset um dan dan chu ka vet jou lou chu. Aloi agol hon nong ngai a, angailut thei u. Ahivang a chu pai um lou na. Mihem chenna leiset gam hi chulkit tei ding ahi. Asem Salem khopi a chu mitlhi longa kikhen kit ding um taponte chu gam a chun. Ka background ve leu chun Pu Kelvin Khongsai film ticket ajo pan tan na. Albert Misao, Lelet Touthang, Pu Thangkhanlal Khongsai, Chingboi Haokip kichepna ahin, a film hi Hinkho Khat kiti ahin na. Kahet khel lou le, Vengnom Community Hall a date 11 ham na show abol ding. Donor ticket hi 1000 ahin, private ticket hi 100 khat ahi e, VIP ticket vang um e. Eimi film ngailu jousen anop nop lou thu chom gavetpi tai tai uvin a. Tuni nga thipa chu ave u ta ma Lalboi na. Ave leu chun atahsa jong ahoi jin, Bruce Lee abang jengin amel lang fresh senin. Ale hitabanga mi melhoi khat hin ipi jeh a tuni nga hitabanga kilom lou tah a thina to ahi dem na. Kanunga gave kit leu chun, ama hi isopiu Khobung Hmar nunga ahin, Chapchar Kut, hon Chavang Kut bang bang in ajo, isopiu Hmar hon Chapchar Kut atiuvin, 2005 kum a hi Chapchar Kut Miss ana la ahi, kanunga spec vam manu na, English te abang jeng, ahoi mama jeng, mai mai lou amang. Amel lang hoi chu na ve tau. Ipi le, aban chi kit in tin lim hi. Chulai a hi mingol khat kanunga hung tou ve ta ve leu chun. Sapa ka kin cho keima ma kahi dan chu ka res kichai deh jeng e kati. Film na tho kit teng makeup bol o. Clinton Haokip. Makeup charge ti kanei lou chu sopi. Thangminlen Haokip. Sir pa mukbang bol dingin kahin tem e. Loipa Dream Jay toh. Iti na ong ding ham o. Phat jousea ka ong e. Ahivang kabol ngap cha hi e mukbang hi na. Kanoi jong toh len alom lom e. Ave leu chun jan hia pa ka kap chu namu uvin na. Ave tau ngo pa hi tui to dan dan. Ti sei dam pa hi Lamka kahung um a pat a kaneh ngam lou ta chu kum sia thu kija kija jeng na. Athu kija chu ipi ham iti le. Pa neh khel jeh in khuti khati ti thu tamai chu. Tau ve tau. Adu cha dinga vang san jin jen jeng chu. Ana sat dan na ve leu chun hai hiti ti jeng chu. Tamil Nadu a dosa hi jeng a chu. David Lian, kei New Lamka langa ka um e. New Lamka katin, Phailen lama ka um e. Nei kimupi nom uva, nei hou nom ula, kiphalam lou le na, na sopi pau Tony Sangboi hi, na pen khompi bang bang, na u bang bang, na nao bang bang a nei gel uvin lang. Nahon nei support na uva, nei lungset lai seuva ka kipa doh kei jong. Nang thona le le bou ka vet nom pen. Hung soh uva ta chu Jennifer film chu. Kei thona bou hoi diu na vet diu. Tuhin, ai ka lim khat aumin. Te namu ve ka lim na. Tua vang ka oi po ta chu na, che Chennai a ka um lai chu. Ka sexy am. Che 2016 kum chu. Tua ka oi na vet diu ha. Ka oi chu ve tau. Tua ka lim khu kum ko lang ahi tan na. Ka oi na hoi mong mong lou dan hi kei ka gon lai a ve lou chun. Chi tua pai lhal dan ka thei ta lou. Pi ka neh dam a tui la ka du kit. Ai. Namu vam ka lim ha. Ka number hi Facebook a ho Tony Sangboi page pen a khun na ni amin tin Tony Sangboi Singson, Tony Sangboi kiti pen a ho ka number ka page a nin call thei u. Tuhin ka lim hi aban ve kit tau tin. Mi banga hoi ka hilou vangin. Ka ve uvin lang. Khat hung soh de ka kichopna khat. Ya! Tuni ja chu ka kilo am. Ve tau ngo, aboi dan hi na, ka oi hi boi himhim chu kei a. Ka oi hoi mong mong lou. Hung ha kibol o, chi ho jeh a chu mi huhpa nahin ti u hin tina. Chongthang Ngeo. Khopoi, khopoi. Hello, chapa va mangpa, Mister Mangboi. Thank you. Ka comment nei skip peh chu apa mai na e, sir pa, Lam David Khongsai. Tere nam na bang e sang. Kipa me, Thaipi Ningthou Bom Lamka ka um lai ka geldoh e. Hung machal jing o, kipa me. Kuki Slot Master ipi na bol he o. Ma ka bol he. Ka loipa na. Frenzy Hadley Chuchung. FHL Production. Tech Rest ahin ti. Tech Rest ahin ti in kipa umin. Tuni chu editing ka bol le sun chang lai tah a ka lel mama uvin na. Imo lel val kit na ti. Lel lou ve. Kamgou hao, Kamgou. Acting khat hin bol o. Thusei jong acting ahi jeng e na. Thangminlen Haokip acting na bol ji ho khu vet nom um ji e, kipa ume. Lunar Singso, nilhum ngailou Zion khopi te hin sa o. Ka ngainom ahi vanga mithi la ho hi mo sa sa ngai hilou. Nilhum ngailou Zion gam hoi. Bena Guite, Laibung voisun imi tho. Voisun mo. Marpa va imacha ka bol poi ti sei ta. Engma ka bol lou ania. Ka punau ka ti got le. Kipa ume. Ka gel sangin na ching behseh jeng. Hung machal jing o Chongthang Ngeo. Ipi ka chepi dam, Lam David Khongsai, aval jouse. Song man tam ahipoi, chubang chun Assam saiu jouse jong nungah ahi deh poi, ajeh chu tuni Sangboi jong ana hi thei ahi. Robinson Baite, regular ten live abol tauve. Koi hi do Robinson Baite, Thanghousem. Paite ho kahi e sang. Okay, ka lim khu na vet khop diu ahin na. Let's leave it, khel taute. Ngom de. Chi na mu bam. Lim khat na mu ve. La ka koma ka ga kol pa, thingpo pa he pa he na. Ahat na hat. Het khel lou la ka neo lai a, Jiribam langa. Kan ja pot po ho hung ji lai uva na, sum ha lai a, Kuki chate ina ha genthei lai uva chu. Bol lou bol ma ina bol lou, hepa loi hat lai a hi. Ni nga ni gup lang Henglep lhang ahin jui uva, Jiribam lhang hung lhung jiu chu. Hi ka DOP pan eiga kap hin ka lungset lheh jengin pagin lai a thingpo pa hi na. Akhomin lang hi Natjang lam ahin. Ma ha dam thei mong mong jengin ka mu a pan a ngai ngai hi hi jang pa hepa lun gen he. Min asa ta he o. Lim kan kilah pi he. Tuna lim dang ga ve kit u hitin. Iti tam screen chu. Guys, kei hi coat ka ting kilom nei sa bum ga ve te mo. Black coat, white t-shirt. Ipi ti nei sa bem. Ka lim hi ve leu chun Indonesian ho toh ka kilo. Korea, Japan ho toh la ka kilo na neo khat dang um lou. Na, suit le coat ka ga kivon teng le. La loi teni jong ha min hon ka he tapon, Lailung a pa le Robert Kipgen ahin. Hiche hi Pastor Ricky Kakap Singson jinei nikho a Monglenphai a ka ga kikap nau hi. Tun khat ve kit u hitin, nuijat um a um khat o. Na ngah tau, na ngah tau. Wow. Chi na mu uvin na. Na khamul pa hi. Na ka loi pa khamul pa hi Sir Frankie Suantak akiti in. Koi jong hin call a Oh. Ko long bol da ji la pha de ya. Ga ve bo la ya hi. Coat ka he jat chom in na, asunga ka khoi le trouser khoi le Thailand ho sang khol. Kilom nei sa vem ka hairstyle to, ka kisiam dan to, ka mel vang chu han mong mong tan na, nei ngaidam min nang. Lai hin, a kho ta ve masang lai ka lim um lo he. Chennai langa ka um lai ho a, ka lim ka gon a, ka gon lai ho a na. Ga veu to khat ve tang. Tang na mu nom deu hin na. Lai a, thisan koma to he ka pa ahi in. Ganhing he tang ahi o, tang. Tang akiti in, English pao a tham mang kai pun, chi Jiribam langa ka inu ahi in. Kan kuten lo abol ti lo ahi ka pa hin. Ma ka pian na ka pa ahi in. Tang sa siam lai ta lim hi e. Hilai hin, hilai hin lim khat a sa ving ka tin. Film hin na mu ven na. Jennifer kiti Thadou Kuki film tu chunga i bol lai ta uva. Ka bol lai ta uva. Lo ja uva lim kong kikap mu ka makeup nu, anunga ka jolpa Sangboi. Chule Jenny na. Ama nom ji he. Aban lim na ve kit nai tin. Lim um lo tam. Chi ka chapa Surya na. Chapang pa a koma boi gin. Tua mani hi kum 15 lhing hon ve hi ta in. Lungset um lheh jeng in lim hon nong ha. Ban ga ve kit nai tin. Ban ga ve kit nai tin. Wow. I love it, my hairstyle, no? Ka hairstyle ka dei mama jeng in. Tun ka bol doh thei tapon. Tun ka mai jong thao tan. Ma hi Chachan Haokip hi ka het kilou le ji nei te la kilom in. Ma mi phat ta, mi pa mai ta. Ga ve lou chun nungah hoi ta chu na. Kei jong numei ka bang jeng ka res. Ramcharan kana kiti ji lai ta, ka sam sao ji lai chu na. Black coat. Tun aban lut nui tin. Nungah Rosie Moi. Wow. Ma la Kuki actress. Na, Rosie Moi ko he. Ai la lim ho adon da pon ui tin pi la ban chi tau te. Hichi hi ka jo ngai um ka shooting lai jo. Ok, na comment ho kan sim pan kit ding tai. Lin Khongsai, koi chanu chapa video sangin ka vet nom cheh cheh jengin, ka mut jong aso thei tapoi. Liani Khongsai, kipa um e, Jerry Haokip YT channel, say hi. Hello, hello, sir. Namaskaram. Ka ga kichop le, ka tokang ke akit na, ka crew member hon a imu diu ka nop lou jeh chu. Ka kal he ka ga chi thim hi chu. Alhing he lhing na comment chu. Nga do o. Kipa um e, Potato Kipgen, bro Tony Vahsi in, nang chu eimi actor la dinga hoimo pen a. Alhen doh ahi ti, ati. Ahi chu, asei kilou ding chu Vahsi in eidem na chu, chu kei hi, kei hoina hi koiman nahet doh lou diu ahin na, kei gun na, kei hoina hi. Ahi chu eimi sunga chu neokhat ahung fresh a, neokhat a looks ahung hoi thim a le eiho chun superstar a ikoi jeh uvin kipa um in, chuchu eimi ho china lhangpi ahin, hijongle ken ka mel ahoi ji tia acting langa kahung lut ahipon na. Ka lung aneo pon, ka hoimo jongle ka kipah in, hoi sa um jongle ka kipah in na. Ka focus pen chu ka acting bol hoi nam. Na um nam chu role neocha ka chan jong le ka acting bol hi mipin ei dem thei dem. Ka acting bol le ka nam miten ave nom na dem, 100% natural acting apot na dem. Ti pa ken ka ha focus pen ahin. Ka mit aleng kha de o, ka kichei mo val de o, vom ei sa val di vo ti o ken ka gel ji poi o. Ken chu hin tin. Tun lha dingin 45 minutes alhing tan, ka imut aso tan. Ka chapa nga damlou jeh in lupna chunga, na khun na, ka chanu toh ka chapa. Ka loinu hin in mai langa khu kol chu tui ahon hi e. Nu neo toh ju dinga. Vet nom uvem kol chu tui. Ve tau ta o. E ka tei piti tam. What the fuck is happening? Ipi ti ha le. Ka jinu toh, ka nun kol chu tui ahetna lang ga veu ta. Kho hen te kin ave. Che he ga veu vo. Kol chu tui kihon o, guys. Amu tu na sugar cane. I sugar cane chu o ve tau. Laiya hi akihon doh ho na chini. Hi kan ta na mu vam. Wow. Pi jong background ka koi kha. Tuya, tui e, fries that jeng na, na ki order thei e. Hei hai. Keiho umna hi e, bahara ka um in bahara ka kipe jou ji lou e. Film ka bol bol vang uva ha. Tuna, kol chu tui chi hon hon la hung kang de chu jo teng. Chule film shooting na ding. Fake gun na. Oh, na. Pu Seiboi Singson Israel a um pan. Sponsor ei bol uva, man lhom cha cha jong le sang khat sang ni man ho movie shooting a dinga. Fake gun kicho a cha. Oh. Kun chi kit tang kate. Ipi jong ka me kha ji nge. A velau chun ka dinmun toh kitoh in bahara ka um nau jong hana. Lamka khopi sunga midang ho chu building che in ho ana um mai thei jo hin. Kihom na ga velau chun in nei pa jong apha na pha. Bang in hi vang ana. Ego. Sana sa nom a nom. Loi le gol hung jong le welcome na. Lai room neo che khat a he. Typical ka siam he. Achar ka siam he. Mihem hi koima cha hi i dam sung uva kiletsah thei ki um pon na. Ka ga sei be nom chu. Mi kat ken nong ka to kha amen. Eimi sunga hi loi le gol tamtah mi jat ham khat hi ain uva i pui ngam lou amen na. Ipi jachat piu ham ka lungkham ahi chu. I genthei u i jachat piu. Von le chen nei lou i jachat piu hi chong hi Christian che. Yo Christian te um chen ding ahi pon. Na in na umna chu nom na nom hi la na loi na gol khat nen. Na in nang hung pha nom. Nang mi in a ni sia na chi jing jing. Nang i sei dam na in a mi pui ngam lou. Mi hung ding ja nom lou kiti chu. Kei chi pi be sep lou. Potato Kipgen la lou hi bou chu va si kho. Ama hoi dan dan a. Chongthang Ngeu. U Sang na jinu mi pha mong mong ahi na. Enge ka jinu pha nge hi dam na. Keiya, ka hin ngaisang jing uve sir pa. Na nam miten ka hin kipapi jing uve. Kipa ume. Bro Tony Vasin nang chu eimi actor a, ka sim tai na. Hia chun, tun lai sei nom pen chu, na hina na identity card jachat pi hi in lang, na in chen na lou chen na loi na gol hetsah in lang, na nei lou khat chu ka nei ati hi in lang, na nei khat chu, ka nei poi ti hi in na. Chu i ga seidoh nom pen u hin tin, vlog jong asot tan, minute 50 alhing tan, vlog sunga chu man thei man lou jong ka sei kha mai thei ahin, nopmo sa hih uvin lang, gamdang a tua ka channel hin ve, Chennai, Mumbai, Delhi, Kerala, Pune, Goa, Hyderabad na na um, na um leu lungset tah in, ka film hung kijoh teng le Jennifer film khu manmo dehduh a kan bol u jongle, midang a sanga hit jon ding kati na man ahipon. Keima ka Kerala dinga director kana hi kha lou, ka thepna ho ka podoh khom a Pathen pha asah le, hiche kan release diu ahin, ka loi ka gol ka teammate ho toh. Lungset tah in apps a hung kijoh teng neina choh peh uvin tia ka hung tao ahi o. Chule Manipur ti jeng utin na, eiho i umnau Kuki chate mun gam sunga ti jeng ute. Assam, Nagaland, Dimapur, Kangpokpi, Lamka ka hepoi. Koi tabang eimi film hi tu chunga ka bol pau hi. Keiho khu hung kap mo na kithopi vinge. Insung a 500 ka hepoi, 1000 ka hepoi na, 100 200 ka hepoi, na don hu vingin, na don hu ving ting, ticket na joh hu vinge ti na um leu, nin hetsah jing uvin o sopite ho. Kipa me o. A film hi nai mong mong tan, lhakit hung lhung pai ding ahi tan, before 15 ka ahi. Tuibong khopi a hung kihong doh in tin, chujou le a kho kho a show bol teng le apps a kan joh pan diu tai. O, ka kipah. Cycle seival mal kingaidam ute, nin tao kop jiuvin lang, kei jong damsel cha nampi a dinga ti tang te ka bol thei sun YouTube ahin, vlog ahin, film ahin kan sem jing thei na dingin. Tony Sangboi hi lhinglel pen hi jong leng nin support jing uvin tia ka hung tao hi o. Last comment ga sim inge, Andy Hauneo. Na jinu min ipi ham, cha ijat na nei tam bro? Q&A hi poi e, Lenny Khongsai brother, tuni lha na houlimna hin mi mantam na hi akimu thei. Kipa um e. Hung dam sel sel in lang, hung machal jing tan. Kipa um e. Monmar, Monmar. Bro, love from Bangalore. Thank you, love from Kukiland. Menglomkim Vaiphei, nilhah pha, jan pha. Good night, Kaigou Lalhaolai. Mi phapa. Ka dam le, kum 34 jong ka hi tan na. Leiset a hi chapang a kana kigel le hi, ka te leiset a. Ka kum keh khat lang kana dam tan, kei jong ka hoi a, ka hung dam thei a. Mabana eimi film, ahilou le eimi moral video ho, ahilou le chenam khat a nampi het thei lou va na. Nampi kisem phatna thei jong film kan bol doh mai thei ahin, neina support jing uvin. Ka kipah e, ka imut aso tan, 1 hour ang lhing dei tai. Love you all. Ka sei thupi pen chu Jennifer film chu na ngah hat jing u ta. Nei vet pe tai tai diu, sum na kihol pan diu ka nom e. Apps a hung kijoh teng le eimi sunga apps a kijoh la la aman tam pen hung hi mai thei chu, ka sei khel lou le. Man tam pen jong le 300 vang pha pon ta. 250, 200 khat pen pen. Koiman atam e nati lou diu, tu chung sum ka ha sen behseh jeng uvin na. An nong ka ngol lo deh deh jeng in. Hia chu nangho jal a chu a film chu blockbuster hit hung hi ding kinem uve. Ka kipah e. Apps min hi kan phondoh nailou ding ajeh chu editing final ka bol jep nai pon, ni khat ni ni avat nalai jin. Tuibong a khu releasing kan bol tai, ajing teng le ka YouTube a announce kan bol ding. A trailer ho kan lha thang ding, a scene neocha cha in na vet diu na. Tin chule apps chu thum le li a um in, ka namjem hi abailam pen e nati lou, ka namjem a ina vet diu. O, kan koi jan jan le lungset tah mi 500 ben cho tai tai diu. O, tua ka YouTube subscriber ha mi lakh khat val ihiuvin, lakh khat val la mi 500 ben ni khat sung 24 hours sung a i cho lou lou. Ka lha se ding ha, ka ka ding, film jong jo lou ding, bol jong ka bol lou ding ta cho. Ka tot cho, kipa me. Tuchun ka hung lut ne. Lunminlal Kuki YouTube channel e kate na vai gei te sir. Minute 50 val ta e. Bro, ipi apps ham ti pa chun Kaigou Lalhaolai. Ka sei banga chu, apps jong hi thum le li um tan na Lamka khopi a. Hoi pen a kan jo ding ham hi ka confirm jep nai poi ti chu kan phongdoh kit ne. Damsel loi tin, Mang, Nengcha Haokip, U Sangboi na chanu mangpha kan thot ne. Jojam imu ta e, a upa toh, na vet diu ham Jojam hi. Lungset um a um hi ka chate ni na. Ga ve tau o. Chi Jojam hi, a upa dam hi a. Ka lian japa. Ko Jojam. Ta simple thana kom jeng hi, ka genthei hi. Henge, kipa me. Ka taona nom pen chu kan seidoh tan na, film chungchang releasing ding nai ta jeh a chu. Ngamhao aman ijat ham nati ahin. Aman nong ka kihou nai pouvin, 250, 200 joh joh hung hi ding, o, ka kipah e. Ana choh teitei diu eimi hon. Thithem Kipgen, bye bye, um nom o. Ka lel lheh eng tan. Houlim be ding kiti jongle, ka thusei chu na ngai jouvin lang, phatechan, abul a pat in na, tua ka tha ding ahitan. Abul langa jong man thei lou jong ka sei kha mai thei, ajat jat jong ka sei mai thei hi o. Sei khel mal Pathen min kingaidam u tu. Koi tang le, chung Pathen in na umpi jing hen o. I dam u le jing teng kimuto kit taute. Bye bye, last time.